Nuummiit nunanut allanut, nunaniillu allanit Nuummut, timmisartuussinerit ullumikkumiit sapaatip akunnera unitsinneqarallarput. Tamanna pillugu Angallannermut Aqutsisoqarfimmi pisortap tullia ima oqarpoq. Det her, det handler om security-området. Mittarfimmi nakkutilliinermi isortugaalluinnartoqartarmat isumannaallisaanerit sorliit piffissami matumani amigaataanersut annikitsualukkuutaarlugit oqaatigisinnaanngilagut. Nuummi aqagu atualertussanngornerat pillugu ulapittut takusaqarfigissallutigit pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nuummiit nunanut allanut kiisalu nunanit allaniit Nuummut timmisartuussinerit ullumikkumiit sapaatip akunnera unitsinneqarallarput. Angallannermut Aqutsisoqarfimmiit nakkutilliisoqareersorlu tamanna pivoq. Angallannermut Aqutsisoqarfik sapaatip akunnerata uani maani Nuummi mittarfimmi isumannaallisaaneq pillugu nakkutillaareersorlu nunanut allanut timmisartuussinerit unitsinneqarallartut Angallannermut Aqutsisoqarfimmi pisortap tullia Christian Vesterager oqarpoq. Civil luftfart i Grønland. Kalaallit Nunaanni inuit silaannakkut angallannerani oqartussaasutut Nuummi mittarfiup nunani allani isumannaallisaanikkut malittarisassaannik malinninnissaa qulakkeertussaavarput. Isumannaallisaanerli isertugaaluinnartumik ilaqartarmat mittarfimmi suut amigaataanersut ajoqutaanersulluunniit Angallannermut Aqutsisoqarfimmiit oqaatigineqarusunngilaq. Det her, det handler om security-området. Mittarfimmi nakkutilliinermi isertugaalluinnartoqartarmat isumannaallisaanerit sorliit piffissami matumani amigaataanersut annikitsualukkuutaarlugit oqaatigisinnaanngilagut. Nuummiit nunanut allanut Nuummullu timmisartuussinerit unitsikkallarneqarmata Air Greenlandip Canadamut Islandimullu timmisartuussinissaraluisa taamaatiinnarneqarnerat timmisartortitseqatigiiffiup nittartakkamini uppernarsarpaa. Air Greenlandip pisoq ajuusaarutigaa Greenland Airportimiit nalunaarut malillugu mittarfik marlunngorpat aggustip 20-ani nalinginnaasumik ingerlaqqilissasoq naatsorsuutigineqarpoq. Pisoq ilungersunarluinnartutut isigaarput. Kukkunerit amigaataasullu akuersaarneqarsinnaanngillat tamannalu akisussaaffigaarput. Kukkussutit aaqqiiffigineqarnissaat sulissutigaarput. Isumannaassaaneq nalinginnaasumik ingerlanneqalerniassammat. Aamma Nuummiit nunanut allanut timmisartuussineq ingerlaqilerniassammat. Tamanna atortut aaqqinneqarnissaata tungaanut unitsitsigallarneruvoq. Nuummi mittarfimmi oqartussaasunit akuersissutini eqquutitsiniarneq aatsaat unammillernartoqanngilaq. Terminalip nutaap juunip qiteqqunnerani ammarnissaa sapaatip akunneranik kinguartinneqartariaqarsimavoq. Taamani qatserisartuniit nalunaarut pissutigineqarpoq. Nuummi mittarfissuassaq novembarip ulluisa 28-ani pisortatigoortumik ammarneqassasoq pilersaarutaavoq. Rubinisiorfik aappaluttoq matoreerpoq. Ammaqqinnissaali periarfissaavoq. Taamaattoqassappat rubinit ussassaarutigilluarlugit tuniniarnissaat pisariaqassaaq. Ujarassiooq København Universitetimi aamma lektoriusoq taama naliliivoq. Rubinisiorfik aappaluttoq Qeqertarsuatsiaat eqqaaniittoq ujaqqanik erlinnartunik piiaavik matoqqavoq. Aappaluttoq Greenland Ruby A/S-imit ingerlanneqarpoq. Aatsitassarsiutileqatigiiffiulli sapaatip akunnerata uuma siuliani akilersuiunnaarnini saqqummiuppaa. Tamanna Ujarassiup uggorivaa. Det er ærgerligt for selve selskabet, fordi det havde Tamanna suliffeqarfimmut uggornarpoq. Angusinnaasaami annertugaluarput. Kisianni aamma aatsitassarsiorfiit matusarnerit Kalaallit Nunaannut uggornartuuvoq. Iluatsittumik takorusukkaluarpugut. Taamaalillunimi aningaasaleerusuttunik pileritsatsisoqarsinnaagami sulianillu assingusunik Kalaallit Nunaanni aallartitsisoqarluni. Taamaakkaluartoq rubinisiorfiup ammaqqinnissaanut periarfissap takkuteqataarsinnaaneranut neriuuteqartoqarpoq isumalluarlunilu. Rubinimmi nunatsinneersut nunanit allaneersunit naleqqiullugit pitsaassusaat appasinnerugaluartut nunatsinneersuunerisa immikkuullarissasinerisigut pisiariumaneqalersissagaat Christoffer Silas oqarpoq. Så det er den her unikke historie, man skal sælge det for. Rubinit Kalaallit Nunaanniittut qangarsuaaniit pinngorput, tassa ukiut 3 milliardingajaat pisoqaasusseqarlutik. Nunap allanngorarneri assigiinngitsorpassuit aqqusaarnikuuaat, taamaammallu pitsaassusaat unammillequtaavallaarsinnaanatik. Kisianni taava oqaluttuarisaanermut tunngasortai tunisassiarinerani pilerisaarutigilluarneqarsinnaapput. Aamma Kalaallit Nunaanni sulinermut inatsit malillugu sulisoqartarmat tamanna rubiinit tuniniarnissaanut iluaqutaasinnaasoq eqqaavaa. Nunammi ilaanni ujaqqanik erlinnartunik piiaavinni atugarissaarpallaarneq ajorput. Taassuma saniatigut suliffeqarfiit ilaasa rubiinit fabrikkini sanaat tunisassiarilernikuuaat. Det er ligesom det, der er salgsargumentet for, hvorfor folk skal vælge grønlandske rubiner frem for Rubiinisiniartut Kalaallit Nunaanneersunik pisinissaanut imaluunniit fabrikkimi sanaanik pitsaassutsikkut qaffasinnerusinnaasunik toqqaasinnaanerat tunngavilersuilluni tuniniaanermi eqqartugassaq allarluinnaavoq. Kalaallit arnat assammik arsartartut 18-iinerlugit ukioqartut Kinami illoqarfissuarmi Suzhoumi U18-it nunarsuarmi pissartanngorniunneranni peqataapput. Unammeqattaarnerit ulluani siullermi kalaallit unammisartut Kinamiut unammivaat, kalaallillu 46-17-imik ajorsarput. Kalaallit U18-it tulliani tallimanngorpat unammissapput, tassanilu Danmarkimut unammissallutik. Nuummi Atuarfik Nutaaq Atuarfik Inussuk ukiup atuarfiup aallartinnissaanut piareernavianngimmat atuarfitoqqat Atuarfik Samuel Kleinschmidt aamma Atuarfik Ukaliusaq atorneqarallassapput. Atuartullu aqagu atualernissaannut piareersarneqaleruttorput. Atuarfik Ukaliusaq aamma Atuarfik Samuel Kleinschmidt aasaanerani atuanngiffeqartoqalermat atorneqaqqittussaajunnaaraluarput. Maannali atuarfiup nutaap suli piariinnginnera pissutigalugu aqagu atuariartortoqarnissaanut ilinniartitsisunit allanillu piareersarneqaleruttorput. Taava ulapissuarsuarpugut piareersaalluta suna tamaviaat tamaat imaarnikuugaluaratsigu. Atuartut Atuarfik Inussummi aggustip 29-ani atualernissaat pilersaarutaagaluarpoq. Ukiorli atuarfiusoq pilersaarut naapertorlugu aggustip 15-ianni aallartiinnassasoq Kommuneqarfik Sermersuup tusagassiuutinut tallimanngormat nalunaarutigaa. Atuarfissarli suli piariinngilaq. Skolen er i hvert fald ikke færdig. Atuarfik naammassineqanngilaq. Atuarfimmullu nutaamut iserternavianngilagut. Taamaakkaluartoq atuarfitoqqani Askimi aamma Uskimi ukiup atuarfiusup pitsaasumik aallartilluarnissaa isumagilluarniassavarput. For at vi kan lave en god skolestart i de gamle bygninger på Ask og Usk. Allaanngilaq nutaamik suliartorluni. Uujaaqqinneq allaavoq. Atuartut 970 missaanniittut Atuarfik Samuel Kleinschmidtimi aamma Atuarfik Ukaliusami atuartarallassapput. Ilinniartitsisullu aqagu atualertoqarnissaanut piffissap sivikitsup iluani piareersaleruttorput. Kingusissumik paasivarput maanga atuarfimmuuteqqilerluta. Imaluunniit atuarfinnut qanganittanut uteqqikkallalerluta. Taamaammat piffissaq sivisunngitsoq atorlugu piareersarnikuuvugut. Ima petiilit aqutsisullu ulapittorujorujussuupput. Atuarfik Inussuk sanaartorlugu qaqugu naammassineqarnissaa suli ilisimaneqanngilaq. Vi ved simpelthen ikke, hvornår vi kan. Naluarput qaqugu iserteqqusaalissanerluta. Nuummi aqagu atualertoqalerpat sila qanoq issanersoq tassuugu silassamik ilimasaarummi paasisaqarnerusinnaavutit. Aqagu tamanngaanniit nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.